Pathien thucha hril dingin ei YCO Reverend H.P. Runremthang a hun hlu tak la dingin ei hang fiel nghal ni raw se. Rawngbawltu ṭha intung nghen nghun voi le changa ei um a, chuonghai laia chun ditsakna ka hei chang a, program siemtuhai chunga lawmthu ka hril a, mi lo ṭawngṭai pektu, mi ṭawngṭaipuituhai chunga lawmthu ka hril a, hi chen chen ka phu loa mi ṭhuoitu Pathien chunga lawmthu ka hril a nih. Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Lalpa, mi hmangaitu kan Pathien, vawizan chena i mi hriet zingna hi a va ropui de aw, Lalpa. Keini hriet zing dan che le chu an ang naw deu a nih. I hmangaihai, Lalpa, i mi hriet zing a, i mi um chil a, i mi thi chil a, i mi ṭhuoi pei leiin lawmthu ka hril che a. Ṭhalai General Conference voi 36-na a tawp zan i mi ṭhuoi tlung pei ta. Lalpa, kei khawm ka rawngbawlpuihai neka ka ṭhat bikna pakhat khawm um lo. Chu nek hman chun Lalpa, tling lo tak ka nih. Sienkhawm Krista zarin, Lalpa, ka chang phak lo ding ka chang a, ka hmu phak lo ding le ka hriet phak lo ding ka hriet a. Vawizan chen chena hnuoi malsawmna khel tienga van lalṭhungpha chen chen mi hang inken el hlak chu ropui ka ti, hming inpakin lawmthu ka hril che a nih. I thutak hi hril ding ka na, mihriem ṭawngbaua hril mawi ringawt khawm ka ni naw che a. Indik takin min hriltir la, hmangaina ṭhangin min hriltir la, nangin mal mi sawm pek a, mi sukhring pek dingin Lalpa Isu hmingin ka hni che. Amen. Thupui dang le an ang naw, ei thupui hi hang tlan khel chi khawm a ni naw, an tar kuo vel a nih. I vanglai nihaia chun nangma siemtu che chu hre zing rawh, Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen. Tulai hin thu ka hril changin sukdanglam zeu zeu hi ka nei hlak a. Tuiṭhaphai Presbytery naupang khawmpuia a tawp zan thu ka hril ding a na. Ka hril hmain ka thu hril ngai nuom po in ban phar ro ka ta, an phar a. A ngai nuom tak tak po ngir ro le ka ta, an ngir a. Ka thu hril sung po an ngir ṭum tla zak a. Ka lawm khawp el. Korea rama crusade pakhata chun ngir pumin thu an ngaithlak a. An hawi khawp el a, en khawm an hawi, inlusu hmel an um naw reng reng a nih. Response, attention a ṭha em em. Vawizan hin thil pakhat mipui hang fiel ve cheu ka nuom chu. Vawizan chena Pathien hre zing po ei ban phar ei tih. Lalpa inpakin um raw se. Ei thupuia hin a dang dang hi chu ka buoipui bek nawh, ka lungril themtu tak chu hre zing rawh. Memory ei ti hai hi thluoka hin a um a, a bawmin a um a, a active bek bek nawh. Lak dawk ṭul angin um a. Remember ti hi chu thupek a nih. Remembrance ti khawm hi ṭawngbau hi a tam hle nawh, a hmangna hi an rum thei ṭel ṭawl khawp el Bible-a hin. In mi hriet zingna dingin thaw hlak ro ti kha memory a hmang ṭhak nawh. In remembrance of me a ti a nih. Khataka hre zing a i ti tak kha an ril em em a nih. Ei Lalpa Isu Kristan zan bu hnuhnung a kilpui ṭuma, in mi hriet zingna dingin thaw hlak ro a ti a, hre zing a i hmangna kha tuorna hre zing pangngaia mani inhawi deuna tienga kawk naw reng reng. Mi tuorpui ve hlak ro tina tieng a nih. A hre zing po po hin an tuorpui vawng nawh. Pathien hre po poin Pathien an tuorpui kher nawh. Jerusalem hre zing po po kha Jerusalem an um vawng nawh. Babulon sala an um a. Jerusalem chu rala inthokin an hriet zing a nih. Chuleiin i vanglai nihaia chun nangma siemtu che chu hre zing rawh a ti lai taka hre zing hi remember. Memory zawnga thun vel mei meia question dawnna dinga ei ti el a ni nawh. Answer key kawl ṭhat pangngai el a ni nawh. Mi hre zing rawh a ti chu chu. Lekhabu ziektu pakhat mi thiem deuin a hril chu, remember ti hi re-member a nih, member-a inziek lutna a nih. Isun mi hre zing ro a ti a ni chun, member-a hin hung ṭhang ve rawh. Ka taksa pakhat hin hung ṭhang ve rawh a tina a nih. Re-member, inziek lut, kawp tlat el a nih. Ei hriet zing pa le inkar a um ngai nawh. Inpuona ei nei, ei hriet zingna tieng ei lungril ei pek hlak bawk. 94 laia HSA khawmpui kan fe lampuia nunghak pakhat mi hriet zingna khawm kha ka nuhmei nei hmana a ṭha ve ang reng khawp el. Churachandpur-a inthokin Mizorama mi kha lekha mi thawn vang vang a, ka taksa Churachandpur um sien khawm ka lungril chu nangma a um a nih, hei ti. An thuk veng veng nge. Tui ka chawi le ka chawipui che a, zing ka tho le ka thopui hlak che a nih, hei ta. A umna hla hle a chu, a lungril chu keima a um a nih. Mi hriet veng veng. Tuta hma khawm khan hril ka ti che, nunghak naupang tieng khawm kan ta nawh. Senior met khawm kan ta, a hung ta, lekha hung thawn a ni chu ti. Pastor hai rawi ku hei chunga thil tlung ku hi rebound hi i khaw lai lai hmuna um hlak a. Mi ṭi sim deu khawm ei ni hlak. Pulpit tlang ku nei hril dawk nawk nul hlak hin. Ana, i man ti kawng zawng takin thamna hei fak zeu zeu pulpit tlanga mi hril pek naw rawh an ta, thingpui mi khilai khawm an um hlak a nih. A chu nu chun a ti chuong lem naw. Nunghak senior tieng kan ta a, hril el ka ti che. Nang ka hmu hma che hin midang khawm ka hmu a. A mi beiseitu khawm an um a, keiin ka i beisei khawm an um bawk a nih. Amiruokchu, nang ka hriet che le ka hmu an thawk che hin chu, a dang po po ka de hawn vawng a, nang a char kan nghat a nih. Hei ta, lekha mi hang inthawn che kha. Tlangval ṭhat lai ta ding chun, an hawi ang reng khawp el, piengthar hma met kha la ni bawk le. Bible kara kha lekha thawn kha ka zep a, hieng hin. Inkhawma mi a tlar hma tieng ei inṭhung ngai rak bawk naw ni, Bible ei keu a tlar hnung tieng ei lo inṭhung a. Mathai a ziek nekin ei tiem ngun lem dai na. An hawi khawp el, en ro. Hre zinghai hringnun chu, an hringnun tak tak chu. Hre zinghai hringnun, a mi hriet zing tak takna chun, i mana. Tuta hma khan dit ka nei a, a mi dit khawm an um bawk a. Nang ka hriet an thawk che hin chu chu, ka de hawn vawng a nih. Chuong po po chu, nang a char kan nghat. Pathien hre zinga ban pharhai po po khan, ieng chen am ei de hawn a, ieng chen am Pathien le relation ei nei a. Chu chun ka piengthar char a, Pathien thu ni loa mi them hmasa taktu chu, chu nu lekha thawn chu nih. Nang ka hmu an thawk che khan chu Lalpa, ka taksa khawvela um sien khawm, ka lungril nangma a um a nih. Tuta hma khan dit khawm ka nei a, a mi dittu khawm an um bawk. Sienkhawm Lalpa nangma leiin kan thla fel ta, hallelujah. Pathien hriet zingna hi memory pangngai a nuom a, question dawnna ding el a ni nawh. Ama le member-a inkawp tlatna a nih. Aw ṭhalai, i vanglai nia chun nangma siemtu che ku kha hre zing rawh. A hriet rawn zawnga chun chu chu answer ziek ding chu nasa hle ngei ti ring a um. Amiruokchu member-a inziek lut ruok chu iengzam um ei ti aw. Kei khawm hi lai vel takin Pathien hin detna reu huoisenna nakie khan nunghakpui lien an hung sak a lawm um ka ti khawp el. An hriet phak khawvel mihai hriet ang hre ve naw lang khawm, an hriet phak lo chu hriet ve chu ka nei a nih ti lai taka a ropui em em chu chu a nih. Ei remember vena chu, ei lut vena chu, chu chu an hawi a nih. Inhawi tina nei seng ei ti chu. I memorize chu theinghil i ta. I lungril taka Pathien hrietna le inzawmna chu accident-in de hawn naw ni. Mi pakhat camp-a lut a, a hung suok tiengin, a hre bawk a, ka hang hril chun a lo man thuok ruok thuok chu um naw mei ni. Testimony hril dingin an ko a, an le a hang inbuotsai velna ku khan a va fe an le, a khawl an le ka testimony kong sukthlak ni ta. A man sa zen vut a vut a nih. Zieka piengthar. Testimony a zieka piengthar. Hi tak taka Pathien le member-a inkawpna nei lo. By heart system. Kha kha chu chu chu. Tuorna kawnga hmangna ding um naw reng reng khawmpuia. Fe ngun hlawng sien la khawm a kir tieng pha hmangna ding um chuong naw reng reng a va by heart vawng hlak. Mi sermon a by heart a tlung pha pha le. A buoi nawk pei hlak. High school kan hang lut ṭan ve laia, eini English medium hlakin hraw phak ve lo. Vernacular vawng. High school hang lut ta chun sap ṭawnga ṭawngṭai ding kan thaw hlak a na. Kan bei hlak a, kan ruolpa kha. Tuk khat chung bei a, a thiem khawp el. Almighty God, Father in heaven, thank you so much for your love and kindness to show upon us. Hei bei a khang khan. Hei thaw a thaw an le tawp ving ving el ta. A hnukin a ul am a ni kan ta. Ana chu hnuk ul dingin a sawt taluo pek pek a. Chuong pek pek a thlarau a ṭawngṭai ni khawmin kan hriet nawh. Khang khan kan rawl kan inthil kan hang ta. Ka hang meng ro kan le kan teacher pa, conductor pa kha ri loin an nui char char ta. Iemani chen hnunga khan hang ta. Ha, kei ka hre chhuak thei tawh reng reng lo a hung ti. By heart system a lo ṭawngṭai vawng kha lo nih. By heart system a hring iengzam um ei ti aw. Pathien thu hi memorize ve ringawt hi iengzam um ei ti aw. Lalpa le member a kawp tlat el hi. Pathien hre zingtuhai hi an va ropui de aw. An inthlawp tlat el an chu ti. Khawlai khawm kei peng tak tak thei an ni naw. Khawmpui le khawmpui naw. Fe tieng le hung tiengin an danglam naw. Krista le an intlawn tlat a, member hin an um. Taksa peng pakhat hin remember an va ni ni chu. Chu chu a ropui a nih. Chuleiin chun i vanglai nihai nangma siemtu che chu hre zing lai kha a va kawp ṭha tap tap ta de. Tuorpui a ṭul huna khawma a buoi nawh. Numa tirhrat fahran khawm a ni ngai nawh. Peter hai ruok an kawp tlat a. Ruolhai an fe hmang khawma, nangni te fe hmang ve in nuom. Lalpa nangin chatuona hringna thu i nei an nuom. Tu kuom dang am feng kan ti le. Member an kawp tlat el a nih. Ka hril le ka hril nawk hlak nuom a. Nunghak pakhat insuk changkang deu. Khawsung, khawpui an tokin a hung suok an khawsung a nu papa nang te inkhawmpui ei fe ding, hei ta. According to me fe, hei ta. A man sa kha hnung tieng a zen dim ka hriet nawh. A khup kha suk kawi met el thei a nih. According to me fe. Mi an fe le fe veng ka tih. Mi hringna le inzawm, Pathien le inzawm lo. Remember va ni lo, memorize ve ringawt el. According to me lam. A tak tak thei nawh. By heart system chu chu a thei nawh. A tlo nawh. Hi, an hriet an nawm Central Choir hai. Hi hi batch-a khawm hin an um a ni kha. Ka hril le ka hril rawp hlak. CM compound-a kan va bei kha. Advent Christmas kan va hmang a. Meitei ṭawng vawng an thaw, kei Meitei ṭawng an hre lo. Heman Singh film thaw thiem pa piengtharin sharing a nei a. A le CM hai rawi le tlar hma kan inṭhung a, kei khawm tlar hma ka ṭhung, ka ke ka inching chi pawk a. Sentence khat a hril zo le an innui, kei ṭawng inhre bawk lo, innui ṭul bawk. Video-in an lak zing bawk. Nakie hin min en an ta, hi pa hin ve ta mani ti kan ti ta. Hre bawk lo, innui ṭul bawk lo, va buoithlak lawm lawm. Video cameraman hai ka ngaisak lei chu, ka hang innui deu sawk hlak a ni chu. Ka nui zo pha pha le ka ruolpa kha in le hril ka va ti naw. Pu Chaltawnin editing a thaw a, innui kha chu editing thei ni lo chu, ṭawng hai khan editing. Hmar biel lo thawn dar ni naw ni. Ka biel fangna pu in Advent Christmas hmang khan hoi awm bak an tan hoi ta lo ta. Ana innui nasa bak an ta, kan nui nasa ngei ka ti an le. Ana chu an ti ta, ka ṭi thawng ta reng. Ana chu innui dan ku kha, a hre innui hoi naw ni ti chu. According to me innui. Ro. Revivalist Upa K. Thangsiama, Mission Veng. Kum 1992 revival lai khan inthinna thlarau a nasa kha. Thlarau inkaisawng ang khan um a ni kha kha. An inthem a, hieng hin an inthem. Pei thawng an hren Upa K. Thangsiama lam tawh teh suh u. An inawm lutuk. Sipai lam te ang hi zawng a, an ruol ang ṭhip ṭhep a, hmuhnawm pawh ka ti. Keini lam te hi zawng a, pi buh deng ke dah khawm ang mai hian kan phu sep sep ringawt mai a. An chawl ṭhup a. Pitar te lam zing tho chu phing le, tunah chuan nunna neia lam ka hmu ta. A dang zawng kha chu Upa K. Thangsiama'n lam suh a tia lam lo mai thei. He pitar hi chu Upa K. Thangsiama khap zawh rual lo Krista nena nunna nei lam a nih hi. Hei ti. En ro. Min lam ro tiang bawr vela lam a. Lam naw ro tiang lam. Krista le hringna inzawm ṭha lai ei poimaw taluo a nih. Remember, Krista taksa inpe ṭha lai. Numa hi knowledge-a chun chu var em em, hre em em, question dawn thiem em em, tuorpuitu nun nei lo. Chu chuong chu um pal ei ti tiin lau um lawm lawm de aw. Hmar biel ka fang laiin nunghak te pakhatin ka tlungna nu kha chu, nupui hai an lut a, ei hotupa hi tuna ma zui ding maw, a zui ding ṭhalai um thei ding an ta. Nunghak te nun, kei ka zui ding an ta. Ruol ding i nei a an ta. In haw ve, ama tak hi ruol ding a ni hi te ti chu. A mi va hne lawm lawm, hnena puon la sil ka ti ti hla, Pathien mi pek lai vel kha ni bawk. Ka mitthli suk tlak sa chu nu chun tleirawl te, ruol dang khawm ngaituo ṭhak lo. Kei char. Vawisun huna hin ruolhai leia Isu zui. Mi an fe naw khawma Isu hi ka ruol a ni hi te tia zuia. Ṭhalai. Ruol ngaisak lo. Mi lam le lam naw khawm uksak lo a. Krista taksa i kawp tlat dinga inpek ṭhalai hi, unauhai, ei lo inzawm ta ni khawm hin intan pal a ti tiin la um de aw. Ei inzawmna hi sukchieng ei tiu khai. A hnik damna tieng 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 inawn dul dul el. Mi'n love song an sak nawk ta an mi ti tlat a ni kha te ti zawnga nuoma thle kul thle kul el. Hi tieng pang an ti a ni kha te ti thaw kul thaw kul el. Chuong ang chu ni ve loin. Remember. Nangma siemtu che hi hre zing rawh a ti kha. Question don dingin an don naw che a. Kawp tlat rawh. Inṭhepui thlawt naw rawh. Tuorpui ta. Inzawmpui tlat rawh. Thina khawmin, ṭamna khawmin, kawlhnam khawmin, iengkhawmin mi ṭhe naw ni. Hi Krista taksa inthawkin mi'n an inti ku kha. Vanglai Krista ta dinga ṭhalai an nih. Chu chu a ropui em em. Ana, vawizan huna hin hi remember ti lai tak hi ṭha ka ti em em a nih. Ana chu sap ṭawnga an hung tar kher ku hin ka pang an za nawk a. Ṭhalai hi ei thiem deu deu, ei var deu deu a. Thuziek hi ei hmang naw deu deu. Talap kawra bieng pum cancer natna thlalak an tar a. Tobacco causes cancer an ta an tar khawma ei dek ngat ngat el an chu ti a rapthlak ka ti nih. Ei var naw chu nih. English medium a lung a lung le sap ṭawng ei hmang a chu chu. Tobacco causes cancer khawm ei tiem ei let thei naw reng reng a ni chu. Eini vernacular-a kaihai ku hin ei inlet thiem lem a nih. Ana hieng laia sap ṭawng khera ei hang tar hi a ṭha a chu, nakie hin changkang ta lo nga ta, thawna an hmang ei ti tiin la um de aw. Thaw nawna an hmang ei ti tiin la um. A mak a nih. Vawisun chu ka ngaituo a, ka lu na deu bawk, zan ta ei meng sawt taluo lei ku khan. Competition-a khawm chun khan ka ṭhang thei ta naw. Ka ngaituo chu ei var hle a, ṭhangtharhai creative mind khawm ei nei a. Amiruokchu ei ranvaihai khawm ei tluk ta nawn naw am a ni aw. Ran ei vai a, bawng ei inthla a. Hnuoia an ngei naw zawng ding hi chu an fak naw re, zalen deuin khawlai khawm khan causes cancer, causes TB khawm an tar hlo hna khan. An ngei naw zawng ding chun hel chat chat el an fak dal a nih. Eini an ziek vawng a, cigarette smoking is injurious to health an ta. Ei thaw ngat. Lekha tar hi chu ei uksak naw re. Hi laia mi ei uksak chi dim aw. Inthukna dinga Pathienin a mi siem pek hi silencer pipe-in ei lang hmang a na. Silencer pipe ni sien la chu Pathienin a ti ni sien la chu mawng tieng hi sing a ti ka ring a nih. Silent mei khu suokna reng reng a, hnuoi tieng a sie vawng a nih. A mawng tieng a sie vawng. Pui tak chu ni ka ngaituo khawm hin, en ta u, thlarau mihai, ṭhalai thiem em em, var em em haiin thil intar hi ei uksak ta naw a, a ziek khawm hi ei uksak ta naw a. Knowledge-in ei fe zo ta a, varna a na hman Timothe kuoma. Timothe, Pathien thutak i kuoma inkawltira um kha vawng ṭha tlat rawh. Chun i maksan ding chu varna a nih ti inselna hi nghatsan rawh. Chuong bek beka i ngaisang pa Bible-in chuong bek bekin a ngaisang le. Judahaiin sign and symbol inchikna an ur a, Greek-haiin wisdom varna an ngaisak bawk a, keini ruok chun Krista hemdea um thu kan hril lem hlak. Chu chu Krista le inzawmhai hringnun a ni chu. Varna, knowledge, hrietna nei ringawt a, kaisang secretary, ṭhalaia chairman ṭhang ringawt kha ni nawh. A ziek kawlrawn ringawt khawm hi ni nawh. Nuna Lalpa le inzawm dingin Lalpan a mi ko a nih. Inzawmpui rawh. Ana, Krista le inzawm tak tak, vanglai nia Pathien hre zingtuhai chu harsatna kara khawm van tieng an en hram hram hlak, Stephen hai rawi. Mi'n an hmai an lu an deng chur chur khawmin, a dengtu khawm an en naw, van tieng an en tlat, ieng lei? Pathien an hriet zing tlat an nawh. An hriet zing le an inzawm tlat a, a dengtu an en ngai naw ni chu. Ana hman a dengtuhai ta dingin zuk ṭawngṭai a nih. Chu chu a ni nawh. Vanglai nia Pathien hre zingtuhai chu fak le dawna khawm an insum hram hram hlak. Vawituk khawm khan ei ngaithlak a, Daniel hai rawi. Lal uoin le zu le sa chun insukhnawk porche lo a tum tlat a. Ieng lei? Pathien an hriet zing, Babulon sal an um lai khawmin. An hriet zingna khan Pathien le an inkawp tlat a, knowledge a ni ve nawh. An inzawm tlat el a nih. Ana hman, Kaldai varna inchuk po po laia khan a let sawmin a var bik a. An chuk po po, dudu fa a dawnhai nekin a complexion khawm a ṭha lem dai. Chu chu vanglai nia Pathien hre zingtuhai chu an ni chu ti a ropui em em a nih. Varna khawm iemani chena inthokin ṭhalai khawm competitive exam le combined exam result, HSLC, 12, BA, so and so exam result khawm a tla hnuoi dik dik, percent khawm a tla hnuoi dik dik. Ieng lei? Ei hringna Pathien le inzawm lo, ei mobile le inzawm, technology le inzawm ei tam ta a. Pathien hriet zingna um ta naw leiin hrietna a tla hnuoi deu deu, ei mawl deu deu. Result percentage a se deu deu el a nih. Chuleiin chun Pathien le inzawm tlat dingin a mi ti. Vanglai nia Pathien hre zingtuhai chu thilpek ding an zawng dawp dawp el, David hai rawi. Ka chunga thil thaw ṭhat po po hi ieng am pe ve thung ka ti aw, Lalpa ta dingin an zawng ruoi el a nih. Eini chu ODC pe rawh, pe rawh, birthday gift a mi pek naw maw? A la ni zing el an chu ti. Ei thuomhnaw nal le ei ODC ruok chun mil ta naw khawp el a nih. An empty vessel sound much. Bur ruok chu ri sien in ta. Ri se deuin inkhawm ei ta. Ei ODC ruok chu khuova khan tlang a ti tiin lau um khawp el. Finance report khawm khu hi, ei la pawl thiem ang hu khu hin ei report ngam ta naw ti. Reverend Lalngaisangin Parbunga thuhril kha ka la hriet zing. Changal tui ka the ding a na, panna nei dei an inthip zawk ding a nih ti. In lo inthip zawk a ni chun a ṭha nel. Ei lo inthip zawk a ni chun a ṭha nel. En ta u, Reverend D. Ruolngulin a dam lai khan a mi ko, Runremthang, ODC hi chu theinghil naw ta u, Pathienin hieng ang a pek cheu. Ka na kawr a chang zing el a nih. A ziek a, Chanchin Ṭha kal chawi khawm khan a la ziek ngat a ni kha. Ei hotuhaiin an mi chang ngawi ngawi a. Nakie tai hril pa Reverend Lalngaisang kha Sielmat biekin a hril a. Ama ṭawng ka thaw lem lawm hlak a, ana chu nuoma ka zuk inkhat zawng khawm a ni nawh. Kei hi chu Runa hai a mi ti hlak a nih. 2002-in Ṭhalai General Conference ei thaw a, Rebecca Saimawi hung bawk, Malzai ei ko ṭanna. OBI sap iem zat an hung bawk, ei inkhawmpui structure a dang, kut ben hlak a tam, ban phar hlak a tam, solo hlak a tam. Inkhawm ṭinin ruonahai rawi khawmpuia ka zu fe chu thaw ding a tam e. Innui zing a ṭul bawk a. Ban phar a ṭul a, chang le kut ben a ṭul a. Thaw ding a, thaw ding an hriet rawn a mi ta. Ana chu kei hril nuom lem chu iem a na, iem a na a ti chu. Aw, thil pakhat ropui deu in hmu suok chu ODC hi a nih. Tar hnung khawma ṭhalai theina Lalpan a mi pek hi ka lawm a, kei khawm 2 days hi peng ka tih, a ti. Ka mitthli a parawl hlak. Tar hnung khawma ṭhalai theina ti Sielmat biekina. Ka pension ta hnung khawmin ṭhalai theina ka la nei ni ti ṭawk ṭawk a. Ṭhalai ruolhaiin ODC campaign-a Central Committee zan dar 12 chen kan inṭhung a. ODC campaign dan kan hril ka ta, WhatsApp-a ei thaw ding am a nih. Physical takin ei campaign ding am a nih an ti ngat. Ka ṭawng ṭha ngam naw tieng pang a nih. Ei talap fak man le, ei top up thun man hai le, ei Jio, ei mobile technology update le, ei ODC pek chun mil naw deu an nawm a nih. Nuhmei a rate khawm fix chi am a nih, 200 an mi ti ni ti ding khawm am a nih, i ni khat rate chu i hriet naw am a nih. Reverend Zothangrimin Sielmat-a khan a hril a. ODC one day rate-a 50 pe pe hril ro, keiin hlawfan ka sawr vawng ding a nih. Hung tir vawng ro, ka hlawfa dingin ka dit a nih. Cheng 50 hlaw po kha kha. A ṭha khawp el. En ta u, a pek tieng pang hlak chun ei ṭham ṭhe a. A hmu tieng pang hlak chun chu ei one day dit zat chu ei tam si. Hlaw nei met han 500 naw chu dit ta lo. A pek tieng pang hlak chun chu 200 naw an mi ti. 100 rate an hisap an naw. Remember your Creator. I Pathien hre zing rawh. I Pathien hre zing rawh. A rate siem naw ti ni. How much do you love me? An dawn a. This much. And he stretched out his arms and died. Iengzatin am i mi hmangai an ta. Hieng zat hin ti a ta, a ban a phar a, hringna an hlan ta. Pathienin a hmangaina che hang indawn ta. This much tiin a hringna an hlan a. A hmangai che ni khat nangin ṭham ṭhein maw ODC pek ding. Pathien ropuina ding chauin, ei kut benna dingin, ei hotu Reverend Doctor J L Songate le Secretariat hai kan pa. Secretariat-in 100%-in, ei Executive Secretary-in ODC pek ding a ta, Secretariat-a 100%-in ODC an pek a nih, kut lang ben ei tih. I kut ben kha kirpui rawh. I Pathien hre zing rawh. Pathien hre zingtuhai chu an tik tlai pek ding an zawng a nih. Chuleiin chun unau dit takhai, ka ṭhalai chanpuihai, i reng elin i vanglai nia khan i Pathien le inzawm tlat rawh. Hre zing rawh. Pu tienga khawm, a sunga khawm, fe tieng le kir tieng panga khawm, motor-a a hnunga i ṭhung le a hmaa i ṭhung khawmin hre zing rawh. I vanglai niin a nangma siemtu che hre zing rawh. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se.